Maduon na pigkondenar kan Deped Bicol ang magkakasunod na engkwentro asin pag-aatake ng rebeldeng grupo sa Masbate. Sigun sa tagapagtaram kan ahensya, nag-abot na sa 138 eskwelahan sa probinsya ang naapektaran kan mga insidente. 44 na eskwelahan sa Kawayan, 42 sa Placer, 24 sa Dimasalang, 17 sa Kataingan, 8 sa Esperanza, asin 3 sa Uson. Apwera sa mismong mga pasilidad, apektado man ang mga personahes kan mga eskwelahan, maging ang mga estudyante, asin mga magurang. Schools na may suspension of classes, ang pinaka-affected talaga ay apat ang tinitingnan natin na most affected schools natin sa Masbate. Ito yung mga school ng Gaid Elementary School sa Dimasalang, Guillaume Elementary School sa Kawayan, Locsoan Elementary School sa Placer, and Villahermosa Elementary School. Kawayan din ito. Aminado ang DepEd, labing takot ang darakan mga insidente bako sana sa mga estudyante, kundi magin sa mga magurang asin personahes kan mga eskwelahan. Sa ibong kaini, padagos na ang espuersas kan ahensya nga ni day maapektaran ang kalidad kan edukasyon. Paglilinaw kan tagapagtaram, daing suspensyon na ipapautob, alagad kaipuhan ibalik ang blended learning. Sila po ay magkakandak din ng PFA, Psychosocial First Aid sa mga affected learners natin doon. Sa presente, padagos man ang koordinasyon kan DepEd Bicol sa Philippine Army asin mga lokal na gobyerno ngani ma-monitor ang mga lugar asin maibalik na sa normal ang klase. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.